Pamiarsa, sakadi kauningin ring tanggal 1 Mei kaélingin dados Hari Buruh Internasional utawi May Day. Ring May Day warsané mangkin, kahanan ketenagakerjaan ring Bali, pamekasnyané Kabupatén Badung kakantenang nénten becik. Indiké inucap kawedarang Ketua Pengurus Cabang Federasi Serikat Pekerja Pariwisata FSPPAR SPSI Kabupatén Badung, Slamet Suranto. Paiketan dané kasarengin Federasi Serikat Pekerja kantun mautsaha, mawinan munggah ring Undang-Undang Cipta Kerja mapisah sareng Undang-Undang Omnibus Law. Bantangnyané para pamikarya sané makaeng mangdané katampenin pemerintah utawi DPR RI. Ngirangin hak ritatkala pensiun dados kaurati olih pamikarya mangdané kaicalang. Tios punika pasal-pasal sané ngwantu pangusaha sané ngeniang PHK pekerja taler mangda kaurati becik olih pemerintah. Ya. Kenapa kita tetap ingin seperti undang-undang yang sebelumnya? Karena perkalian pensiun itu sebetulnya besar memang angkanya, perkaliannya, tetapi yang dikalikan itu kan sebetulnya tidak begitu besar. Jadi kalau misalnya rata-rata kita anggap misalnya ada yang UMK sampai di atasnya mungkin 5 juta, 6 juta, kalau kali 32 itu kan sebenarnya juga tidak besar amat. Apalagi masa kerja mereka rata-rata 30 tahun, 20 tahun ke atas, itu kalau pensiun kan uang itu sebenarnya. Nah, itu pun kalau sebetulnya itu yang kita nggak inginkan. Dan kemudian yang kedua, situasi ketenagakerjaan ini dengan undang-undang yang ini, kami tetap berharap kepada pengusaha, kalau memang mengikuti undang-undang ini, ya mohon diikuti dengan yang penuh, apa, sesuai dengan apa yang telah undang-undang. Kami mendengar ada beberapa, ya mungkin ini masih isu, tapi kami berharap itu tidak terjadi, bahwa pada saat beberapa teman yang pekerja kontrak khususnya, itu kan di undang-undang sudah setiap tahun kontrak berakhir kan harus dapat kompensasi. Nah, ini mulai bergerak bahwa kompensasi itu ada yang ditahan, nggak dikasihkan. Nanti kalau misalnya menjadi permanen, nggak dikasih, tapi kalau diputus baru dikasihkan. Ini kan hal yang sebetulnya kalau ini terjadi, saya berharap ini nggak terjadi, tapi saya mendengar beberapa masukan itu akan kayak seperti akan dipraktekkan gitu. Nah, ini saya berharap kepada pengusaha, jangan dong, kepada kaum pekerja yang masih rentan ini dengan kontrak, hal-hal seperti itu dijalankan. Paiketan dané ngaptiang mangda kaum buruh kaurati pinaka pahan sané mawasana ageng majeng perusahaan wiadin pemerintah. Ring sajeroning édan Hari Buruh Internasional, FSPPAR SPSI Kabupatén Badung laksanayang bakti sosial ring tanggal 29 April warsané mangkin. Raris puncak peringatan Hari Buruh olih FSPPAR SPSI sané kaguyub olih Pusat Yoris Raweyai kamargiang ring tanggal 10 Mei 2025. Andika, Bali TV.